Ndasubiye kuramutsa mwese muza kunkurikirana uno munsi mu mwihwezo tumaze igihe tugira bwo kuraba ingene twokosora amajambo amwe amwe twahora dukoresha mu Kirundi, mugabo ugasanga tuyakoresha ukutariko, bigatuma Ikirundi cacu kitagira insiguro ibereye. Rero uno munsi nashaka kugaruka gato si ku nsiguro nyamukuru y'amajambo, mugabo ni ikintu nashaka kugarukako gatonya. Murabona ngaha ko ndi ahantu umenga ni mw'ishamba aha, mugabo si mw'ishamba nk'uko mubibona, si ahantu hanininya, ni ahantu hameze ibiti, ivyatsi vy'ubwoko bwose, eka ikintu cose, kandi murabona mugiye kuvyitegereza ni ivyatsi umwe wese aho amenyereye ahari bimeraho. Nico gituma aha ni mu Bubirigi, mugabo ndazi no mw'ikomine ya ruguru ibi bintu murabikuraho, murabisangaho, nta gishasha rero kiriho. Aha naho murabona izi n'ingano, izi zose aha n'umurima w'ingano, murabona ko ataco bitandukaniyeko n'imirima y'ingano iba ngaho iwacu. Rero ico nshaka kugarukako ngaha gato, ejo narigeze kuvuga ikintu cerekeye Imana, arico mu Kirundi twita rugira vyose. Abarundi ba hambere kenshi bakunda gukoresha rugira vyose, mugabo nk'uko yari yaraduhaye uburenganzira bwo kwitana amazina, gushiraho amajambo dukoresha mu buzima bw'imisi yose, nico gituma amazina barayita, n'Imana murumva ko yabaretse barayitazira uko bagomba, natwe turitana amazina. Ibindi vyose yaremye nyene turavyita amazina. Rero izina ni ikintu udashobora urironka uko, si ukuvuga ngo riba rifise insiguro rusangi. Umwe wese arashobora gutazira umuntu, ni nka kurya umwana avuka ugasanga umubanyi araje aramuhaye izina rikaca rimufata uko. Rero ibintu vy'amazina urumva ivyo umwe wese arashobora gutazira ikintu kandi ugasanga kiranafashe. Rero Imana abayitahuye ubwa mbere, hariho ico bayivuzeko, ingene yaremye ibintu, ingene yaremye abantu, ingene yaremye ibintu vyose yashize ngaha kw'isi. Kubera ni mugira vyose, ni rugira vyose, nta muntu arayibona, gusa turabona ivyo yagize aha ari kw'isi. Mw'ijuru turahabonesha amaso nk'uko ntituzi ibiri, urumva niyo yagize, yaremye ibintu biboneka n'ibitaboneka. Rero abo yaciyemwo ubwa mbere irabahishurira ibintu vyose yashizeho ngaha kw'isi, nuko vyari bifise vyikwije, ibintu vyose bifise, kimwe cose ifise ico yari yarakiremeye. Gusa twebwe abantu baravuga ko urumva umuntu niwe avuga ivyo yoba mu mutima w'Imana yaramubwiye. Ku ibindi yaremye irafise uko yabibariye, mugabo twebwe dufatire ku muntu, na cane cane ivyo yoba yaratubariye. Rero yaradushize ngaha kw'isi
iratwereka, iraduha ibintu byose, iratwereka ibintu byose, ibyo dushobora kubona, iraheza irabwira umuntu yaremye ubwa mbere. Murabizi abatari bake, benshi barabizi, baravyize, abandi baravyumva, baravyigishwa iminsi yose. Yaramushize mu murima ariho ngaha ku isi, iramwereka byose, iranamuzanira n'umugore ari we Eva. Hanyuma iramubwira ati ibi ngaha ku isi ndabahaye ibintu byose biri ngaha ku isi, mubibungabunge, mubane mu mahoro n'umutekano kandi ubuzima budashira. Ico nico cari icifuzo c'Imana ikirema ibintu. Umva yaratubwiye tubane n'ibindi byose mu mahoro n'umutekano kandi ubuzima budashira. Rero mu kugira tubeho muri ayo mahoro, urumva ibintu byose yari yabishize ngaho, biba ari ibikoko, biba ari ibindi byose, twategereza kubana kuri ino si kubera tubisangiye twese. Gusa mu munezero yashizeho, naho yazaniye uwo mugabo Adamu, iramuzanira umukenyezi ari we Eva, kugira bashobore kuba mu munezero. Iranababwira barondoke, bagwire, buzure isi. Hanyuma mu kugira bashobore kubaho ubuzima budahera, yarabahaye, yaraberetse imfungurwa bashobora gufungura kugira bashobore kubaho ubwo buzima budahera. Rero irababwira ati igiti cose kiri muri iri tongo cama ivyama birimo imbuto zavyo, hamwe n'ivyatsi byose biri ngaha muri iri tongo bifise vyamwa navyone n'utubuto twavyo, ndabibahaye bize bibabere ivyo kurya vyanyu. Hanyuma baravuga ko ibikoko navyone yabihaye ivyatsi bitotahaye kugira bibibere ivyo kurya vyavyo. Hanyuma iraheza irabahezagira, irabarekera muri iri tongo ariyo si yari yabahaye. Rero aho bamaze imaze guheza, yarababwiye, nsubiye inyuma gato, irababwira ati ikintu gusa ndababujije ni ukuzorya icamwa kiri hagati muri iri tongo. Murumva ko ico ni ikintu twofata ko ari nk'umutego yari ibateze, kubera ntiyigeze babwira hagati y'itonga hariho. Nawe naho wowe uri umuhinga ntushobora, naho boguha umurima mutonya gusa ati twereke hagati y'uwo murima, ntawe ushobora gutora naho worara urakoresha imetero gute. Rero aho harakunda gucanganira ko abantu, ugasanga bahavuga ko ibintu byinshi, ugasanga ibintu baza benshi, umwe wese atanga insiguro uko agomba. Ngaho icyo nashaka kuvuga ni uko ico kintu cyo kubaha itegeko ry'Imana yashizeho, urumva yarongeye ko kubera ico giti ari kimenyekanisha iciza n'ikibi. Aho rero novuga ko ari kugerageza, umva yarabagerageje irabe aho bageza kuzobungabunga iryo tongo yabahaye, hamwe batorenga ku itegeko yabahaye, niho ishobora no kubahezagira bakaguma bameze neza. Kubera yarababwiye ati nimwajya kuri ico camwa
muzopfa. Urumva ico nico gihano c'ukurenga kubwirizwa Imana yari yaduhaye. Urumva rero mu majambo make Imana irafise ico cifuzo cayo c'uko ibintu byose yaremye ngaha ku isi bibana mu mahoro n'umutekano kandi ubuzima budahera. Rero abantu boba yaragarutse irababwira ko isi ari ya shetani canke uravye inyigisho ubu abantu bose baronka, womenga isi yaje kuba umwasi w'abantu, womenga niyo tuyifitiye inzigo kubera iki? Kubera twarenze kw'itegeko ry'Imana. Urumva aho bica bitujana muri vya bintu vyo kuguma tuyobagirika, kubera twagiye muribuka naye nabivuze ejo ingene Eva yabeshe ko inzoka yamuhenze nawe aca cacamwa umugabo wiwe. Mugabo ivyo ni ibintu urumva baca baramaramara bumva ko bafashwe mu makosa. Niho Imana yarabahanye kubera barikuye ko urumva ubwenge bagize yarabarekanye n'ubwo bwenge. Mugabo murabona ko ubu abantu ko tubayeho dushaka gukurikira uko nyene, dushake kuguma dukoresha ubwenge bwacu mu kugira tube ngaha kuri ino si. Mugabo tukibagira rya shaka ry'Imana, rya jambo yabwira Adamu ubwa mbere. Umva hakaza rero abigisha ko ivyo bitazoshoboka, bakoze igicumuro c'inyanduruko, ari ikintu kidashobora kubabarirwa kiretse ugiye bakakubatiza bakagira imigenzo myinshi iri mu bintu vy'amadini abantu twe kw'isi bashizeho. Mugabo ugasanga ivyo nivyo biza kutwegeza inyuma ya rugira vyose, kubera yaraturekeye, yaciye turekera n'ivyo tukagira ivyo dushaka. Rero ngaha hakwiye ko tukagaruka tugasubira tugatahura icaka ryayo, ijambo ryayo, aho kuguma turakora ivyo twigishwa nabi tukabifata uko. Sindinze kubivuga vyose uko bavyigisha kubera ni vyinshi cane. Mugabo nibaza umwe wese kuco amaze kwiga n'ico amaze gutahura, nibaza ko amaherezo tutoguma dufata urupfu ngo ni Imana yarushizeho ngo ni ntabanduka. Ico mucibuke, ntituyibeshere, nta Mana yavuze ngo muzopfa kiretse nimwarenga kwibwirizwa ku kintu yari yatubujije. Ico naco ari kimenyekanisha w'ikibi n'iciza. Rero nk'uko nabivuze, nimureke Imana isubire idukoreremwo, tuyihe ikibanza muri twebwe, kandi twashaka gukoresha ubwenge tuzohereza muri rwa rupfu, niho tuzosanga turahereje. Ikindi rero nashaka kugaruka ko muri izo nuko nk'uko natanguye ndabereka nti ngaha murabona rugira vyose ntawe yarenganije ngo nukubera aba mu Burundi, uwundi aba mu Bubirigi, uwundi abahe. Ingano ni zimwe, zimeze co kimwe, nta ngano zo mu Bubirigi canke iki, vyose nkeka mubibona neza ni nka zimwe muzi mw'ikomine urimwo canke umutumba uriko. Ibi biti murabona n'ibintu
vyimeza. Imana irafise nk'uko bamwe mu vyibuka mwavyize, irafise ibi ni ibintu yashizeho, gusa twebwe ico dusabwa ni ukubibungabunga tukabikorera neza. Nayo ahandi ho ibindi vyose ngaha yari yarabitanze ahantu hose. Bavuze itongo urumva n'isi, isi rero ni imwe, nta n'itongo rimwe, nta kintu kiri ngaha mu Bubirigi kitari mw'ikomine ku mutumba, kandi byose byinshi birimeza. Igikenewe nuko tuza turabisukurira nk'uko Imana yari yarabiduteguriye. Aho niho dushobora kugira bwa buzima budahera, kubera ivyo yari yaduteguriye twufungura nivyo bintu. Naho ubu haje abantu bigira abahinga gute, ivyo bintu nivyo usanga bigaruka naho uzoba ari ibintu bigutera ingwara gute, bigira iki, amaherezo kenshi usanga bikora kuri vya biti, vya vyatsi nivyo bivamwo imiti, nivyo bivamwo indya, nivyo bivamwo vyose. Rero ntituze rimwe rimwe dushaka gukurikira ubwenge za njabwenge, mugabo tukibagira mushobora byose ko ari muri twebwe. Bikwiye rero ko tumugarukira tukamuha ikibanza muri twebwe, kugira dushobore kubona ivyo yari yaraduteguriye akamaro bitumariye. Rero nibaza no munsi ko nogarukiriza ngaho, tukamenya baba rwagwaruka dushaka ko ruja ku kivi rukandika ikirundi neza, rugashobora kugira kimwe bise dictionnaire. Nibaza mu kirundi ko ari nko kwegeranya amajambo bakayashira, bakayagira nka kurya dictionnaire zindi zigiye z'ururimi rw'igifaransa canke rw'icongereza babikoze. Hanyuma n'umunyamahanga ashatse kuza kwiga ikirundi akavuga ati hariho ikirundi cubatse gutya. Rero ugwaruka murumva ni ugutangura mukaja ku kivi, kubera ikirundi gitegeza kugarukirwa. Ntidushobora kugita kubera tuzoba tutagize amajambo atomoye ameze neza. Uburundi urumva ntaco twoba tubufashije. Rero nkaba ndabasezeye, tuzosubira hanyuma.